أكبر. الله أكبر. الله. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال لي خش كبرى البراهية هي مش خدي تعالى أو رب العالمين رحمة مهم يابت رب العالمين مهم يعفي وآزا بكت رب العالمين في دنيا دا بري مبدأ ريكا قنجي وباشي وشاكية رب العالمين مهم ياش خرابية دير بخيت رب العالمين ساخي وسلامتي برزق مهم يابكت رزقك برفره رزقك حلال ذريتك صالح. يا ربي هر كسك بذريته ذريته برزقي بكي يا ربي گنجو جحیلت ما بریوام دیه باشیه و چاکیه اش خرابیا دیر بخی. یا ربی تو مهمیاب که چرا کو ویرو ناحیا اسلام الوی جهان خره که بلاوه بکین. یا ربی تچاو امت مالا خدا کم کرین و صامت به حشتا خدا شاد و بختور بکین. گلی خیش کبرا حدیثه که پیغمبری صلوات خدای تعالی سر بن وصیت ابو ذر کرد. هر وكو وصيته قالك صحابات كتن وقت بصيارة جيت كان و أو وصيته أو شيرات نبل كبوي صحابي بتنية. Û ne belku bo wextê Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam û ew kesê li gel wî jiyan tênê ye, belku heta roja qiyametê her kesekê bîr û bawera bi wî Pêxemberî piînîtên û bi rêka wî Pêxemberî tiînîtên nisîheteke û şîreteke û mujdariyeke bo me xireka û ronahiyeke ku em li dîv de biçîn. Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjte Ebû Zerrî bêjte Îtteqîllahe heythû ma kunt. Wetbe'is-seyyi'etel hesenete temhuha ve xaliqin-nase bi xulqin hesen. Pêxember aleyhissalatu vesselam sê şîreta û sê nisîheta li Ebû Zerrî diket û li me hemiya diket. Ya ewilî dibêjtê Îtteqîllahe heythuma kunt. Ya duwê dibêjtê Wetbe'is-seyyi'etel hesenete temhuha. Ya siyê dibêjît ve xaliqin-nase bi xulqin hesen. Ya ewilî Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjtê Îtteqîllah Heythuma kunt. Teqwa axiftineka geleka berfireh e. Gelek cara wextê em behsê teqwayê dikeyin em dibêjin ji Xwedê bitirs e. Êkî ji menayê teqwayê tirs e. Ya dî mena wê mehebbet e. Ya dî mena wê taet e. Ya dî mena wê dîvçûna emrê di Xwedê. Ev e hemî di bin vê kelîmê, di bin vê peyvê de kom bin. Yanî ne bes tirsa Xwedê Teala ye. Lewa wextê pirsyara Ubey ibn Ka'b diken, dibêjtê teqwa çi ye? Ubey ibn Ka'b dibêjtê İmam Umer e pirsyara wî dike, dibêjtê ya Ubey tu zanî teqwa çi ye? Gotî e, gotî ka bo min bêje. Gotî ya Emîr el Mumînîn çi cara tu neçûye ti erdekî de gelek stirî di nav wê rêkê de bin? Gotê belê. Gotê te çi kir? Gotê şemmertu wectehed. Rîwayetekê dibêje teşemmertu we hezert. Yanî min delîngê xwe heldan û heta min cihê pê xwe nedît, min pê xwe nedihavêt. Dastirî tesîrê lê neken û dastirî cil û bergê wî nedirînin. Gotî min cilkê xwe heldan û min cihê pê xwe dît, îşnî min pê xwe dihavêt. Gotî fedalîke teqwa. Yanî teqwa xwe parastin e. Teqwa tirse ji hindê zererekê bigihte te. Teqwa ew e tu bizanî tu yê di kîş rêkê de çî, dê çawa xwe di wê rêkê de parî. Ev menayê xirek e dikevne di bin vê peyvê de. Lewa gelê xişk û bira, wextê Pêxember eleyhîsselatu wesselam bêjît îtteqîllahe heythu ma kunt, jiyana xwe de em dikevîne di gelek erda de. Em ê li şûlî, divêt ez teqwa Xwedê Teala bikem şûlê xwe de. Wextê ez tîcaretê û muameletê dikem, ez divêt teqwa Xwedê Teala tîcaret û muameleta xwe de dikem. Wextê el mala xwe teamula teamulê û danûstandinê li gel xêzana xwe dikem, gel jinka xwe dikem, gel eyalê xwe bikem, tu vê teqwa Xwedê Teala bikem, tu wê peywendiyê di mabeyna min û jinka min de, di mabeyna min û eyalê min de, ew eyal wextê peywendiyê li gel deybabê xwe diken, gel xişk û birayê xwe diken, tu vê teqwa Xwedê Teala biken. Sehkenî ka Xwedê Teala wekî me gotî teqwa bi wê menaya ya berfireh. Viyan bît û mehebbet bît û tirs bît û taet bîtin û agedarî bît ev menaya xirek wextê tu divêt ez we nekem dilê dey babê xwe biêşînim ew tirs dilê min da bît ku ez dilê wan pêlim ew tirs dilê min da bît ez viyana wan ji dest bidem her hosa deybab derheqê eyalî de derheqê communityê de her erdekî tu çi erd çolî da bî biznizekê de bî, ticaretekê di mabeyna duwa de, divêt her kes her cihekê tu tê de bî, divêt berî hemî tişta pête pêş çavê te û di eqlê te de ku tu teqwa Xwedê Teala bikey. Tu hesabekê bikey ku bizanî ku Xwedê Teala yê li hindavteyê te dibînît. Erê ew emrê Xwedê Teala li me kirîn, em cih be cih diînîn an ne, an em ji wan sinûra baz deyn. Lewa Pêxember eleyhîsselatu wesselam yekemîn Yekemîn şîret û wesiyet ku îlaqete û peywendiyet mabeyna ebdî û Rabbî de. Yanî tu bizanî Rebbilalemînê li hindav te. Gelek cara meselen dey babêt me dê bêjine me nivêja bikin. Dey babêt min hemî gava li gel min nînin. Taybet bo genc û cihêla. Ha? Be ez çime şûlî, ez çime medresê, ez ê ji derve, dey babêt min li mal nînin. Erê ew teqwa Xwedê Teala, ew tirs Ewa di mabeyna min û Xwedê Teala. Ew viyan, ewa di mabeyna min û Xwedê Teala de. Wel min diket ku wextê ez tinê jî ew nivêjî li bîra min bît, ew rojî li bîra min bît, ew sinûrê di Xwedê Teala bû, ew tiştê li min heram kirî. Xwedê Teala gelek tiştê li min heram kirîn. Gelek cara, meselen. Ez kes min nabînît, ez şêm gelek tişta bikem. Bes divêt hemî gava li bîra min bît ku xaliqekê li hindaf min, ew ê min dibînîtin. Lewa carekê êkî çîte def Hesen el Basre ger ez ê xelet nebim. Bêjte ya îmam dilê min ê req bûy. Û min divêt tu hindek şîreta li min bikey da ez xeletiya û guneha nekem. Êkî ji wan şîretêt wî ê dibêjtê eger te viya gunehekê bikey, li erdekê wesa bike, kes te nebînît. Û ew hedîta Pêxember eleyhîsselatu wesselam behsê dibêjît sê mirov çûne rêkekê, baran hat û çûne şikeftekê ve û dergehê şikeftê lê hate girtin. Dîmayeke herêkê ji wan gotî dua ji Xwedê xwe bike ku te tiştek kirbît bo Xwedê dergehê vê şikeftê bo hewa veket. Yanî îxlas te tu wî emelî de hebît. Êkî ji wana çi dibêjît? Bêjît jinkek hebû xelkê gundê me bû min gelek hejê dikir nebû qismet. Çû şîp êkê dî kir ka zelamê wê mir, fetrekê mihtac û feqîr bûn, lawaz bûn, halê min gelekê xweş bû hat, hat gote min xwe mihtacî min kir, gotî harîkariya min bike ez a ketîm. Min eyalê hey û ez neşêm eyalê xwe bi xudan kem heke tu destê min bigirî. Gotî bila be bi şertekî. Gotî çi? Gotî tu zanî çend dilê min ket bû te û tu nebûye qismetê min. Eger ez û tu bikevîne erdekî de Mesleheta xwe li gel te biqetînim. Hindî jinik hatê çirêk nebirinê, mihtaciya wê. Gotî baş e be bi şertekî. Gotî çi ye? Gotî biçîne erdekê wesa kes me nebînît. Gotî ewa bi sanayî ye. Min erdekê wesa bo xwe hazir kir ku kes wana nebînîtin. Gotî were min cihekê dîtî. Li gel çû heta geştê. Gotî eve ye? Gotî e. Gotî kes me nabînîtin? Gotî e. Gotî ewê li esmana me dibînîtin an ne? Îna gotî ka te çi divêt? Eve. Heqê te û tu serserê min biçî te ez hişyar kirim. Meqsed jê ew e teqwa Xwedê Teala hemî gava li bîra te bîtin. Yanî hemî gava reqîb û hesîb dinyayê de îhtîmale me nebin. Reqîb û hesîbê ser me hemiya de hemî gava yê hey û hemî gava me dibînîtin. Gelek cara dibêjim yanî ev tiştê teknolojiya derketî hemî tiştê bû me şilove kirîn gelek yê bi sanayî kirîn. Yanî gelek cara Tu li mal nînî, kamîre te ya danaye mal da, bi telefona te êk çîte ber dergî êk ser notificationek bû te tête telefona xwe ser oh wela ve filan kes hatiye ber dergîhê min. Êk ser tu pê dihesî. Teknolojiya evro. Ewa beşer çêdiket. Ewa Xwedê Teala çêdiket ya çawa. Yani her heçiyê pîçekê kompûterî de wê ilmî zanî. Çi tiştê tu bikeye Binvêsî ser komputer çi deviceê elektronî bît, telefon bît, komputer çi tiştê wa bît. Ew tişt ew data te daxil kir, tu hindî delete key her al wêrê. Yanî hekî êkê şereza bît teknolojiya şêt bîn te ve. Hindî hard drive pîç nebî bîtin, şêt wan melûmata bîn te ve. Eve sun'ê beşerî ye, sun'ê Xwedê Teala ye çawa ye. Ha? Yanî hemî dataya me ew tiştê em dikeyn gelek bi sanahiye li dev Xwedê Teala bo me bîn te ve. Lewa Rabbil Alemîn wextê behsê xelqê însanî diket, yanî heke xelkê xelqê însanî li dev xelkî ya ecêb bîtin û mirovê kafir daîmen bêjîtin çawa e îza mîtna we kunna turaben we îzamen e înna lemeb'ûthûn eger em bûyne hestî û ax dê çawa cara kadî me sax keteve Qul yuhyîha ellezî enşe'eha ewwele merre Evê yekem car tu çi bike ka avê ev zirra zalame û ev jinke jê çêkir. Ya bi zehmet e, te ji axê careka dî çêke te ve? Yani evê çi bike ka avê jî gelek absana ye. Aslan Adem Xwedê Teala çêkir bê evê dî. İsa aleyhisselam Xwedê Teala çêkir bê bab. Bû Xwedê Teala innema emruhu iza arade şey'en en yequle lehu kun feyekun. Xilas. Emrê Xwedê Teala ye. Lewa gelî xişk û bira, teqwa Xwedê Teala ew e, ez hemî gava bizanim Xwedê Teala yê li hinda bi ser min. Ne çi ku ez ditirsim, çi ku ez hejê dikem. Berê hemî tişta ez hejê dikem. Yanî heke tu heş mirovekî bikey, xeletiyekê derheqa wî de bikey, li erdekî behsê wî bikey. Piştî hingê bêjtê bêhit bêjte te filan kes. Erê dostînî û hevalîniya me û viyana me gehişte hindî tu li dev filan kesî behsê me bikey, çi li wî mirovî dihêt. Nabêjît erda şeq be û min daîre. Şerma de, heke tu jê natirsî. Ev xaliqê em xulqiyet kirîn, bi vî şêwey, ev eqle daye me, ev rizqe daye me, hemî tiştayê dete me. Piştî hingêş nî, ez emrê wî bişkênim, ez mesiyeta wî bikem, ez xeletiyê derheqa wî de bikem, wextê ez roja qiyametê radibim, Rebbil Alemin bêjte min. Ya eyyuhel insanu ma garraka bi rabbikel kerîm. Bêjte min ey însan boçî tu mexrûr bûy, boçî tu ser da çûy ku tu emirê min bişkênî. Dê çi bêjime Xwedê Teala? Dê şermê jê kem. Mewzû ne bes tirs e, mewzû mehebbet e, mewzû viyan e, mewzû emr e. Ew xaliqê hûsa hemî tişt dayne min, emrê li min kir, min emrê wî xaliqê şikand. Eger mirovek me dinyayê de bi gelek cara eyalê mirovî, mirov gelek heş eyalê xwe diketin. Te hindê daxwazek ji te kir hemî gava ya di mêşkê te de te divê biçî wî tiştî bûyî bînî çi wextê bît bes bigihî wî tiştî bigihîniye destê eyalê xwe dayê razî çiku te divêt heke tu şê bûyî nebey bes te divêt wî kurî an wê kiçê keyfxweş key lewa dê çi wî tiştî bûyînî. Çawa em li gel Rebbil Alemînî ew tişt hemî dayne meşnî em emrê wî bişkînî. Viyana me bûyî tivê çend bîtin û guhdariya me bûyî çend bît. Lewa teqwa ev me'naye xir dikevine di bin çarçovê vê peyvê de. Ne bes tirs e. Gelek tiştê lewa gelek cara tefsîra axaftinê wextê em bêjin tirsa ji Xwedê Teala me'nayê teqwê an fear from Allah wextê ev tişte xir dikevine di bin me'na vê axaftinê de. Lewa gelî xişk û bira gelek geleka fere însan muameletê pê biketin. Xwedê Teala wesiyet li hemî însaniyetê ya kirî. Ne bes li pêxembera, ne bes li mirovê çak û beşeriyetê Xwedê Teala yê yê kirî. Ne bes ev ummet e, ev ummetê di berî me jî. Lewa Rebbil Alemîn dibêjît, Weleqed wesseyna ellezîne ûtûl kîtabe min qeblikum we iyyakum en ittaqullah. Xwedê Teala Suret Nîsa de dibêjîtin, me ev wesiyete me ya li ummetê berî hewe jî kirî û me ya li hewe jî kirî ku teqwa Xwedê Teala bikin, ku xwe nêzîkî Rebbil Alemîn û emrê Xwedê Teala bikin. Lewa teqwa Xwedê Teala dibîte egerê xêra dinyayê û qiyametê de. Rebbil Alemîn Suret El-A'raf de dibêjte me, Welew enne ehlel qura amenû wetteqew lefetehna aleyhim lefetehna aleyhim Eger ehlê erdî Bisulman, îmandar, lew enne ehlel qura amenû wetteqew, îman îna û teqwa Xwedê Teala kir, bêjît berekatê di erd û esmana dê bû wan mirova înîne xar. Ji ber hindê jî kî dê ji agirê cehnemê hête parastin Xwedê Teala dibêjît, Weseyecennebuha el etqa. Ew ê kesê teqwa pitirtir li dev hey, ah ew misteheqî hindê ye ku ji cehnemê hête parastin. Kî misteheqî beheştê ye? Xwedê Teala di Suret Alî Îmran de dibêjte me, Wesari'û îlâ mexfiretin min Rabbikum we cennetin erduha es-semawatu wel ard uiddet bo kê? Uiddet lilmutteqîn. Yanî lezê bikin, şûlî bo xwe bikin, karî bo xwe bikin bo çi tişt? Bo beheşteke erd û esman berfirehiya wan e, bo kê ye hatiye diristkirin? Bo wan kesa ye ew ê teqwa Xwedê Teala bikin. Lewa gelî xişk û bira gelek kafer e însan. Wê teqwayê parêzîtin, wan sinûrat mabeyna xwe û Xwedê Teala de parêzît, viyana xwe di mabeyna xwe û Xwedê Teala de parêzît, tirsiş uqûba Xwedê Teala, sinûrê Xwedê Teala baz nedet. Ya dîtir, ev e mabeyna însanî û Rebbil Alemînî de. Şîreta duwê Xwedê Pêxember eleyhîsselatu wesselam li me diketin, dibêjîtin, Wetbe'is seyyi'etel hesene temhuha. Yanî însan li gel xwe yê çawa bît. Ma beyna xwe û Xwedê xwe Reb pêxember bêjte me bi teqwayê li teamulê li gel ê kudu bikin. Teqwayê li gel Xwedê Teala teamulê bike. Ma beyna me, ma beyna min û xwe ez dê çawa teamulê kem? Pêxember aleyhisselam gotî wetbe'is seyyi'etel hesene temhuha. Da ez wek beşer Xwedê Teala em ê çêkirîn heku dibêjîtin wekî ew eser dibêjît lemmetun minel rehmani we lemmetun mineşşeytan. Yani insan du meylêt heyn. Xwedê te wekî pê hedîsa Pêxemberî aleyhisselam bêjîtin herêkê ji me şeytanekê hey yê li gel berê mirovî dete gunehê û melaîketek jî yê li gel me ha berê me dete qenciyê. Ew siraet mabeyna her du ka de ya hey. Hindek cara insan zeîf bît, lawaz bît, tûşî hindek xeletiyat bît. Tûşî hindek mesiyeta dibît. Ji hed ew sinûrê Xwedê Teala bo me danandîn baz dat. Ew rêka rast hindek cara em çep dey. Berev çepî ve çîn, berev gunehê ve çîn. Xwedê Teala lawa gotiye me, wetbe'is Pêxember aleyhisselam dibêjite me, wetbe'is seyyi'etel hesene temhuha. Wextê te xeletî kir, xêrê bike da jê bibet. Lawa Xwedê Teala jî di Qur'anê de dibêjite me, innel hesenat yuzhibne seyyiat. Xêra bike dê gunehê jê bibet. Keş me melaîket nîne. Ew kesê dibêjît ez melaîket im û ez xeletiya nekem, ew axiftina wî ne ya rast e, ne ya dirist e. Çiku Xwedê Teala em ê çêkir. Kul ibnu Adem xetta. Em hemî xeletiya dikeyn. Em hemî guneha dikeyn. Babê me Ademî ya kirî û heta axir roj jî em hemî dikeyn. Bes kîşkin ew xeletî, ew gunehbar yê di baş li dev Xwedê Teala, xeyrul xettaîn ettewabûn, ew kesê tewbe dikete, zivrî teve. Lewa Adem êkser gotî Rabbena innena zalemna enfusena, ya Rabbî me zulm li xwe kir, me xeletî kir. Xwedê Teala guneha wan ğefiran. Bes şeytanî boçî guneha wî ne çiku îtîraf asla bi xeletiya xwe nekir. Negot ez ê xelet im. Gotî febîma eğweytenî leeq'udenne lehum siratekel Ya Rabbî te ez ser yani haşa lillah gotî ya Rabbî te ez ser da birim. Lewa madem te ez ez dê rêka wan negotî ez ê xelet im. Yani tuhme be em jî gelek cara endek cara nabêjîn em ê xeletîn. Eh ew şeytan şête me berê me dete lewa Peygamber aleyhissalatu vesselam daimen berê me dete tewbê, berê me dete îstîxfarê. Lewa dibêjît wetbe'i seyyiete temhuha. Lewa jî Xwedê Teala me hişyar ket. Nuh aleyhisselam êkê ji wan pênc pêxembera ye ew ê Xwedê Teala ji nav pêxembera jê girtî ulil ezmî min rusul bêjinê. Ew dibêjît we illa texfirlî we terhemnî ekum minel xasirîn. Eger ya Rabbî tu gunehêt min nexefirînî û rehmêt min nebey ez ê xisaret im. Ez û tu dê çi bêjîn? 950 sala de'wa dînê Xwedê Teala diket. Û li gel hindê dibêjte ya Rabbî eger tu gunehêt min nexefirînî û rehmêt min nebey ez ê xisaret im. Ez û tu çi bêjîn? Em çi çi dikeyn? Lewa nivêj bû nivêj wekî Xwedê Teala di Suret Hud de dibêjit we eqimis salata tarafeyin neharî we zulefen minel leyl innel hesenat yuzhibne seyyiat zalike zikra lizzakirîn. Nivêj, rojî, taet, îbadet ev e hemî guneha dixefirînin. Ew xeletiyê me kirîn dê wan ew ê ben. Lewa Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjit nivêj bû nivêjê es-salatu ila salat mukeffiratun lima beynehun. Gunehat ma beyna da dixefirîne. Heke bes mirov xwe ji kebaira û gunehê mezin dîr bêxêt. Cum'e bû cum'e, eynî bû eynî, xutbe bû xutbe. Yê tu wê xutbê xirekê Xwedê Teala gunehê mirovî paqij dikin. Remezan bû Remezanê. Xwedê Teala gunehê mirovî paqij diket. Hec wextê tu çî tu dikey. Çawa însan ji deyka xwe dibît wesa ji guneha tê te paqijkirin. Menewê Xwedê Teala hemî gavayê dibêjte te hesenata beramberî guneha bike da wan guneha ber. Lewa Pêxember aleyhisselam bêjte êkî eger rîbarekî li ber dergihê te bî. Rojê pênc cara tu xwe pê vê avê bişoy. Dê pîsatiyek bêneka nexweş mîn te cilkê te da. Segê ez û tu dê çîn ma beynekê li ber tavê dê hêyne ve bêhna xwe hê kes neşê bi rexme ve nivêjê bike ji ber bêhna xwe hê. Eger avek hebît rojê pênc cara tu xwe bişoy pê avê. Erê dê bêneka nexweş ji mirovî hêt. Bijît hosa ye metela van her pênc nivêja bo paqijkirina însanî ji guneh û mesiyeta. Lewa gelî xişk û bira gelek gelek kafer e însanê bisilman baş bînte bîra xwe ku her guneheka ez bikem ez xêrekê berî wê bikem. Guneha gelek new'êt guneha bike. Mesela ez dê rabim xeybeta yekî kem. Baştirîn tişt ew e yanî heku dibêjin çawa dibêjin me ew dê qaîdeka dibêjin el cezau min cinsil amel yanî ka te çi kiriye bi wê şêweyî. Mesela min parê êkî yê xarî ez beramberî wî parê sedeqê bidem. Min zulma li êkî kirî ez wê zulmê rakem ka çi new'ê zulmê ye. Eger xeybeta êkî kirbî el wê meclisê de methê wî mirovî bikem û daxwaza tewbe û îstixfarê bo wî însanî bikem. Da ew xeletiya min li gel wî însanî kirî balans bîtin li gel wan xêr e. Yanî ka çi new'ê gunehê min kiriye beramberî wê tiştekê wesa bikem ji nefsa new'ê. Heke maddî bît bi madey bît. Heke bi xeybet û ewê dî bîtin dua û xêra beramberî wê bikem. Yanî tiştekî balans bikem ji nefsê new'ê guneha û xeletiya da ew însan biket. Eger ez çi bime cihekî seferek kirbît bû gunehekê beramberî wê seferekê bikem çim umrekê bikem hecekê bikem tiştekê wesa çime mizgeftekê ku ew sefera çûyme wê gunehê beramberî vê seferê bît eva xêr û taet û îbadet da yani heku dibêjin wextê hêt Rabbil Alemîn hisêbê li gel min diket bêjte min ya ebdê min te ev parê heram yê xarî beramberî hindê dê bêjît hinde pare jî sedeqeyê day. Tu yê çûye filan rêka gunehê tu yê çûye filan rêka xêrê jî yani ew ê ku du paqij bikin roja qiyametê mirov biketin. Her wisa gelî xişk û bira nuqta siyê an wesiyeta siyê Pêxember aleyhi salatu weselam bêjte me we xaliqin nase bi xulqin hesen. Exlaq û rewişt û edeb kafî nîne ez çendê nivêjker bim. Ez çendê rojîgir bim. Min Quran xirij ber kir bîtin. Eger exlaq û rewiştê Quranê ez narakem fayde nake. Çiku lewa dibêjin rubbe talin lil Quran wel Quranu yel'ane. Yani Xudê Teala dibêje inna Allaha yuhibbu sadiqin. Eger ez haşa lillah insan direwa biketin. Yani min ew exlaqê sıdqê ne nîne yê rast gotinê. Xudê Teala heş min inna Allaha la yuhibbul xainin. Xudê Teala heş insanê xain nake. Heke ez xiyanetê bikem, el mala xwe xiyanetê bikem, el eyalê xwe xiyanetê bikem, el milletê xwe xiyanetê bikem, el revenda xwe û communityya xwe xiyanetê bikem. Xudê Teala heş insanê xain naket. Xudê Teala heş fesadê naket. Heke ez wana bim ew ê heş fesadê û fesadê di mabeyna xelkî de belave bikem, çi tiştê xirab û guneh û mesiyet teşcî'ê bikem û di nav xelkî de belave bikem. Xudê Teala heş mirovê ew ê fesadê naketin. Heku te fesad û xirabî belave kir tu bûye destek bi wê xirabiyê. Xudê Teala mena wê ew Quran le'neta li min dibarînî. Tiyê dibêjte min hûneke hew ez ê we dikim. Lewa gelî xişk û bira exlaq û rewişt gelek giring e. Lewa Xudê Teala wextê methê pêxemberî kirîn, kes wekî pêxemberî bû taet û îbadetê nebû. Taetê xwe û îbadetê xwe pêxemberî dikirin eleyhîsselatu wesselam kesê wekî wî nedikir. Bes Rebbil Alemîn methê pêxemberî bi îbadetê û taetî da nekir. Emir nebûye Xudê Teala li pêxemberî kirî eleyhîsselatu wesselam illa yê cih be cih înandî. Ez û tu çend emrê Xudê Teala şikênî. Bes li gel hêndê Xudê Teala negotiye pêxemberî tu çendê taetî, tu çendê bi îbadetî, tu çendê bi şev nivêjî. Gotiye inneke leala xuluqin azîm. Exlaq û rewişt û edebê te ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem xweştirîn û baştirîn û cantirîn exlaq û edeb e. Lewa wextê pirsyara deyka me Aîşayê kirî gotê exlaqê pêxemberî yê çawa bû? Girîng bû li defa em zanin exlaqê pêxemberî çi bû. Gotê kane xuluquhul Quran. Kane Quranen yemşî beynen nas. Exlaqê pêxemberî Muhammedî sallallahu aleyhi ve sellem exlaqê wî Quran bû. Quran ka çi exlaq û rewişt û edeb û tûre nîşa me daye, ew bû exlaqê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Bice ew ê divêt divêt wî exlaqê bigirît, wî rewiştî bigirîtin, lewa heger Xudê Teala methêt pêxemberî biketin aleyhi salatu ve selam pindê, divêt em jî we bikin. Çunku pêxember aleyh Xudê Teala her nefsa Quran dibêjte me, Welekum fî Resûlîllahî uswetun hesene. Exla divêt pêngavê te li dîv pêngavê Muhemmedî bin sallallahu aleyhi ve sellem. Ew bît qudwê te. Qudwê min ne bes bi riha ye, ne bes bi cil û berga ye. Qudwê min bi exlaq û rewişt û edebî ye. Divêt ez wî exlaq û rewişt û edebî ji Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem werbigirim. Xwe ser serê xelkî de mezin nekim. Çunku kib û mezinatî beş Xwedê Teala tê. Ji çi ebdê dîtir nahêtin tu xwe ser xelkî hiqd û kerb û kîn naçê bît dilê însanê bisilman da bît. Unsuriyet eve yê spî ye, eve yê reş e, eve kurd e, eve ereb e, eve faris e, eve tur, eve niza çi tişt e. Ew tişt Xwedê Teala hejê nekiriye û Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem hejê nekiriye. Divêt însanê bisilman û îmandar hejê neket. Zulm Xwedê Teala hejê nekiriye û ya heram kirî naçê bît ez zalim bim. Naçê bît ez heqê xeyrî xwe bixwim. Yanî însan ev exlaqa û ev rewişte xir li dev xwe bît. Kengî em wek misilman ev exlaqa me wergirt, ev îlaqe û peywendiyet mabeyna me û Rebbil Alemînê de ya dirist bît, teqwa bît û teamula min li gel min bi xwe her beramberî gunehekê û xeletiyekê xêrekê bikim û exlaqê Muhemmedî sallallahu aleyhi we sellem werbigirim, hemî dergehê di beheştê dê bo min û te yê di vekirî bin. Heke em bes îltîzamê bi vê hedîsê bikin ya Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem, xweşiya dinyayê û qiyametê dê bînîn. Hîvî û umêdêt me ew in Rebbil Alemîn berê me hemiya bide te exlaq û rewiştê Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem. Quranê li ber dilê me şirîn biket û dîv bûçûnêt Pêxemberî aleyhi salatu ve selam biçin dîv emr û fermûdêt Quranê. Eqûlu qewlî hâzâ ve estagfirullaha lî ve lekum festagfiruh feya fewzel mustagfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم. Ya eyyuhellezîne âmenû ittequllâhe haqqa tuqâtihi ve lâ temûtunne illâ ve entum muslimûn. Ya eyyuhennâsu itteqû rabbekumullezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zevcehâ ve bethe minhumâ ricâlen kesîran ve nisâ'a. Vettequllâhellezî tesâelûne bihi vel erhâm innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyuhellezîne âmenû ittequllâhe ve qûlû qewlen sedîdâ. Yuslih lekum a'mâlekum ve yagfir lekum zunûbekum. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن الله قد أمر بأمر عميم، فبدا بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه، فقال وهو أصدق القائلين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر. مولانا رب العالمين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. استووا، استقيموا، تراصوا، اعتدلوا، straighten the line, fill in the gaps. صفت قراص كالرحمة الودي بوتو. ربي اغفر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضاه، ألم يجدك يتيما فآواه، ووجدك ضالا فهداه، ووجدك عائلا فأغناه، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك، فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. اللهم انت السلام والسلام. قال لك كبر ان شاء الله رب العالمين. طاعة عبادتي توقع كت مزقفته وخش بيرنك رب العالمين. بركته بيختت مال عائلته ودا عروسه. دکتورک نوی مجبیر کردی بنگالی امر خودی کردی افریقا پشت خود با دوی دوی شیرین، یعنی ساعت 2 حتی 2:30 نو هچی مجال هبید چیت نو زیارت ان شاء الله خیره کمازنه. انسانه که خیر خواست بو، یعنی بجداری تمیم مزگفت دادا و خیر خویات تدا خصی گله که خیر خواست بو. باشه انسان حاضر بید انشالله. مزگفت خواجی وکی ما تجبیر نکن. Do not forget your masjid. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family. And also we have a person, he is from Bangladesh if I'm not mistaken. He passed away. Inshallah at 2 to 2:30 we'll be at the graveyard to bury him. Anyone has a time, inshallah he will get reward for that action. May Allah subhanahu wa ta'ala inshallah bless all of us.